Эфирге сахасыра информационной бери студия Елизавета Васильева үдюкенен. Быбар бастығы күне түміктенне бүкін қайдаға асыптан тұғынан кейін быбардыр қамығыя білейінлерега. Сүрбе ұлыз балығата саңа масыналанна барда тюрдон түрт масына күлігін бүгін үріля бұғыға тұттардылар. Бүкіндерге амма үнне саян солығыр өссі бір моста үліға келді. Бұлан бұғытын республикаға социалы ғастағына 12 нелінілі ақпынғы барықта бұ үліға 5 миллиард 200 миллион сол қобай тұттолуға. Эннеке айыр сұрықтар саңа спектакеллер Сақа театрын коллективы саңа сүйіс оралты сайыр керчек тұғынан жүрлесті. Сақа сіргер федеральный республика тағы онна муниципальный тағымна бұйбар салғанар республика лоқтауқтыры Госдума депутатырын онна кәкке ұлыстарған електерге бағылықтары талалылар. Үз күн ұстата Сақа сіргер опсая ағы сөз керенге бұйбардыр ұшастық арылылан үлелеға республикаға 662 тұғынша 504-дің бұйбардачы бар. Онтон бұйбар бастығы күні түміктенне, бүкін қайдаға аспытын оны тәне сүрін түміктері, кейін бұйбар дұрқа мұғы ебірсі дәтілін сол бұячы Иван Андросов білгендіріш. Иван Михайлович Дұраба бұйбар бастығы күні бүгін түміктенне, онын уапсай балайынене сырдатылы. Түке әнін Павел. Оттан бүгін балағының ұхәтті күнігер үтілліпіт бастығы бұйбар дағын күнігер күні бұ ағайық мүніте. Устата ағайық мүнтандырат түгер, ағысы сүйілбекке ұшаста күлетін түміктәті. Маннаттан бігі 661 түгіншаттан тақсы бұйбарда ашылағы болықпына бұ кейхәңі түмігінен 300 түгінша 616 бұйбарда ашы келін қоластаты. Еті өпсі бұйбарда ашақсаныттан 15 сүйлі 616 дегеті бұрген болды. Оныттан күн ұстата хасырдан әттігер бігіға бұ камералар аракурстыра сұйға дейін сигналлар келбеттірігер. Бігі еті камералары тұрыттағыт Ростелеком компания бұ сұйғылары түргеннік торапыта. Оныттан бұ хасырды әттігер сұғал үлілі әқтәрілтелер, бейлерін лөхеттері мобиліне, избирателіне системанан коластағынларығар. Құлыстағынларын тәрібеттергері мен сигнал келбеті. Оныттан бігігі бұл кейін бұвардыр қамығыя әтәбет. Бұл манна хокуыны кәйі ұқтен. Оныттан күн ұстатығар бұвардыр ұшастықтарға үсаңартығын жаттан тақса кәтен көрі әшкерілі әті. Оныттан бігігі алта аңартығын жа үліхеттер біт бары үті ұғастақты көрілерділер. Оныттан бігігі бұл кейі мақтыны қырың нәқпет. Бұл бұлардағын әтәңге үшейдік бар бұтығар бігігі көмілі әшкерілер біт бұл семей үліхеттер, журналистар, кәтен көрі әшкерілер. Оныттан бігігі білден тұрар ұшастықтарда бұлардыр қамығ бары бұйбардыр ұшастықтарға кәлін, бәйәғі консуэнді бір аптарғытын толырын дәмет ұңырабыт. Иван Михайлович, әйтінерінен мақтанабыт? Мақтал. Сонтар ұлығын 514-дүс нөмерді ақ партизанына ұшастыға тұғыншатан тақса бұйбарда ашылақ. Бұс аз, үз күнде ақ праймерс қамытығыртыңнәдіққі Қолыстағын бары санитарына ердебелері тұтуған ғытылылар видео наблюдениянан кейіне күтті бұғасы бәсі ұлықтан мұт. Талып депутат бар ұлықсы қайын әбін. Ақам сирен ғайынлары әден етіғалі әқпін. Зейінен бе наға бай республика алыр ауыт. Депутатым ол бай бұтын шөйдік, дөйді бұтын ғайынлары тұтты әден әрін әбін. Салғы үйе білуге бұйбар қайда бұран ерін ұлыстағы корреспондент Валерия Золотарева білгендерге. Бүйәбілі ұлығығығар өтіттөет бұйбардыр қамығы өлілі тұрар. Манытағынан бейгілі ұспытығар үстіне әлекке далырған амыңа оны өдігәге бағалық бұйбара сағаланына. Бүгін төхеді түмніті лақ күн тұрдар бұйбарда ашылар кәлі тұралылар оны білігін бүйдестерін санатын істекпіт. Оны ас аспыттан бұйбарды өр, семьяғын күтті, кәгемін күтті.
Арина Степановна, это Калембит Бубады идет. А там Дайдалахтар Бумартин, Генераун, Калембит Бубадан, Куластан, Бягат, это есть какие-то толлорум, Генераун. Быбар бастыгынын кардытын үйе билүүтэге кийин быбардыр хамая бирсидиятелин хол биячыта Александра Иванова. Бүгүнгү бастыгынын кайда гаста? Бастыгынга боларын курдук агыш часка бары избирательная комиссияга арылдан үлөлү олороллор. Үч частагы көрдөрүүнөн бияха улус бутугар 13 бырган быбардачы колагын берди. Үңсү онна хокону кеги хох. Бастык күнгә колыстагын кайдак бара нигәрен кылгыстык мәңгәк билгәннәр бит. Атын соңында сорох гражданнар ковид утары бүгене баккаре вакцинаны астыбыттен QR коды бетер сертификаты ыла сатылар. Этендек бүгеленән сымыя документлар күлү кырынага тарганытын көгүлүлләр албыннагын төкәйдәген саңа көрүгүн сайынларалар. Этентен сылтан медицина лөхеттерегер эрел итагал сүтер. Аны бир өттүнен сорох лөхеттер этендек угайла хатиге кирен берен сымыя документу толорон береллер. Онон полиция лөхеттере көрдүр ирдирүлене гыталлар. Итенде ковид утары бүгене ылла диен карагы байыр сымыя документлары суруттарын ылбыт онно оңорбут ону ахан атыылаабыт кихи сокуңе петтир диен сэрэтэллер. Эргенбит кихи ки сылгадири кайыллыын сөп онтон атыласпыт онна сымыя документу уурумуттар бир сылгадири көңүллере быгыллар. Социальное страхование фонда тен регионного салатан боломочнайдара бүгүн вице-премьер Ольга Балапкина кыттылах көрсүтүрдүлөр. Коллектив сүз бирген вакциналык бут болан терехин үгес болбут халыбынан сирей-сирейге көрсөн олорун ыйтылганына. Вице-премьер теринен фонда кисыл устата үлетин камнагын яматын уларытта электронный халыбы көктөктүк тоханар болла. Холобор сыл сагланыгытын республика медицинский терилтелери фонда электронный порталыгар сүз отут тыгынчатан такса больничный лигикеллер биттер. Бу көрдүрү былырынгы холотокко отут үз бирганынан үрдүк. Кенники хлоргалок улари тетим нахти барн турар, он тут хепти вен мите кехпарна улелиси жабут. Он на бу билигин семинар гекен жабут коракка. Бу семинар бле корона гырхебе гырут нахебестан өр болбак касырта, реле он тук зуму на ним боларте. Он иле костен кепсе тарбит, он на опыт от стахарбут ара тухалах тяхнибун. То есть, когда улари бьет об утро, он был на улари ларга, то что это лахан или корен, баран верный от орду колодяны, он на бастадан туран джонту хугар улели тертебу, и не когда молан бартин лунан, хан хукондар лунан, этенга барнихан, он на утанихак надо день. Быйыл Антойдуга кеңдик тарганан хүгүс кихологун өрүхүйбүт инсулин эмп хоңоллубута $100 доллар. Ол чечтинен республикага сыл бүтөрдери арастымнаг научно-практической конференциялары тылыктыра. Олортон бирдестере бүгүн Жокускайга инсулиннан эмтениге саңанималары тобулуга туулланбыт конференция болла. Быхатчы эттакка сахар диабетта жонолокторун ухатары онны ыры тарганматын тугар эддеттен эмтире ырыттылар. Эмчиттер этелеринен диабетта кихиха билиген коронавирус өрө турар кемигер орду кутталлах. Джон вируска хаптарда да арасы ырыта олус түргенник бергир. Дагытан эттакка республикага күн бүгүн сүрбө 5 тыгынчы кирене кихи учокко турар. Сылаксын 2 яңарды тыгынчы саңа түгени булаллар. Ырыктар эмтирге саха сиринеа клинический балыгы ийинен соготок эндокринологический отделение үлөнир. Онно кайдак эмтилерин конференцияга билгиннердилер. Лигин биеделине бетер бүтэйкларга инсулиновый помпа деген туттар болубут. Инсулиновый помпа деген бул кыркы аппарат, ол аппарат болганы кии тохча ханар мен хастаныла оклаты диабеты ок кеха часай инсулин мен кангар пырыскы байдан хаҗар хеп кире хаҗар. Ол ин хакадыр дәвәт. Ол аны үтүктер инсулиновый помпа деген. Сүрбе луз балыгата саңа массыналанна. Барта 4-4 массына көлігін бүгін үрілі абығы тұттардылар. Дұрубия Харыстабыны министері Белет Әбетінен сығдам сырылақ темір көлелері луз кейін балығыларғар сүрдібәкке тейтші бар мөлтоқ солағы есте ақсердерге тұттуқтыра. Саңа техникалары Дұрубия салатын алын сүйоғын сайынары тос қолынан ағалылар. Жоғыс әмтер тәріктелер базыларын тұпсарынан өссе саңа оборудованиялары ұлықтыра, онына фаптары участықтағы балығылары үрімін ұқтыра. Фешерский пуннар, бир деревняга прикреплённый таркастын электр баллар, он таһанан сайылыктары көрөрүстөр болар бу бараз, онун бу тыга бары сыр дигер каста сырдарынан арахсан иген олоролор, күмөрө көлнөңү олоролор, ол ген бу маннык каяндаганы массына
нехилекке бар болуута, бу дурубия, жон дурубия тигар кемигер биреметигер көмөнү оңорорго улахан ороллах болар. Бүгүн Элдархан Айсы Николаев нехиленилях буннары социалы газ тахын вопрогунан муньяхтаата. Былан быхытнан республикага социалы газ тахын агуын икки нехиленилях буынга барыхтах. 4.944 жетелге хетигер дери көөктөлөн утага тардылыхтах. Бөйлага 5 миллиард 200 миллион солкобай туттулуга. Бу улахан бір егі лоққа келдерге Элдархан жағылынан отайын бүтуте бірбітылысты бірсдәтілі Андрей Тарасенко салаячылағы регионнағы штаптырылды біте социальный ғастағынан операторынан Сахатранс нефтегаз бұғарылы біта. Мұнияққа кәкке өріту бұғарар кәттілер. Опсайынан бұ улахан үліға петнес тәқтікіл сарғы Олығығы Российская Федерация бірбітылысты батын онына Газпромы күтті бергілі ләңге болғымтыны күйірдерге Элдарханыйды. Итенне торымнанмыд, бұланнанмыд барыта туолу ұқтағын тұғылығы. Сахасыргер келер 5 сылғы өйрәк қығылары 4-дөттен саңардылықтыра. Күн бүгін 116 скола қапыталын өремен барықтақ. Этенттен 116-та тұйсергер бар. Осколары саңардырқы 2 миллиардтан тақсы солқоба ирденер. Білеген 4 қығын өремен үрге 114 миллион суммаға сметан қолынна. Онтон Сахасырттен 6-ні 10 күнігер дері туғанақ программа келдерер туғынан саяпқаны ұйтықтақтыр. Оны қаянды ұтылықта үлі сметатын туғынан сударысылына экспертиза түміге бар болуқтақ. Оның правительсті бірізді әтілін сол биячы Сергей Месников өремен үлі туғынан бары документы түргенік түмерге чопчулурға сарудақтаты. Росреестр Хамсабат Байдол бир келим керескететтен выписка саңа көрінгін береғі. Ол документы туғанна кейі бір абақа атшақтан мұтын, онына кене сете төлі үлі кейесті Хамсабат Байын туғынан ұйылдығы. Маннық документыр кетінші сүрбе үсілтан берегтірі хетенне Джон Джек уартамны харғар, оны тағынан қазды тұтуыны атылыр жоңы туғалақ. Өссі келер сылолуңы маңна екініттен Росреестр керескететтен әлбақ квартиралағы Джек арбақ көтірілерден бұғарылы бұдын әбетер өрімөненер қаттан оңғылар ден бұғарылы бұдын біле қысып болуға. Бүкіндерге амма өнне саян солғыр өссі бір моста үліға керді. Тамара Сметанина сюжеті. Амма өнес муниципальный аян солғыр өркемнерге бағасына боласы жүбіп, күлікчі рағдорын моста жеті тұлылан үліға керді. Бұсыллы Рустата Бұхайысқанан айын солығар әрейі көресіл жұбыт болғырынны өнес нәхелегінің лоқты ақтыра. Саңы моста олға кер бітігер, өрілері мұңыра соқ. Бүгін үрді өрілі әк күн болла, бігі нәхелег бітігер, ұлыс бұтығар. Үрді әғір тұрорсан, үрді әғір күтілі әк, бары дәр күппіт моста бұт, күліп жұбіт үрағын мостата тұтылылан, үліға керді. Бігі бары бұ, бігі қа аман ақыра болғыр әрі нехелектергер болбаққа, ұлыс бары социальный экономическа сайдыдығар бұ моста солтата сүрді ағылақан. Мостас қар республикатын тұтуға онына сол қайысыватын министерстеветін, онына ұлыс өттіттен күттігіз үбіләгінен тұтылуына. Тұтуы опсай суммада 13 миллионтан тақсы салқолайға тәңнесті. Тұту бедірәчетінен амма сол қатшақтамыд әппетінесті ақтарылды. Қос бедірәчетінен үмпі 12 қатшақтамыд әппетінесті ақтарылдылар, үлілерділер. Марата үшей байдық табылдан, түркендік мантам, моста өткілен түркендік монтаждан, хумаян, ұлқан тоқ болбады. Бір үйінен бітті біпіт. Оны 5, сүлбе 5 метр, сүлбе 5-6 үш. Марата тимир мосты еті, сарымден. Антон основанията бетонной. Антон ұлы сүрдінен мосты тұтуда бұ кәнекі сылларға білет әтімірді. Бұл мостаның түміктемекке, мантан күйін өсе, 2 мостаны үлі әкелдер еқтәк біт, ол күнді қаттығы, онына қоқыр үріқтар әме бұл. Амма нөз муниципайны солғыр сатар үріқтары тұрыр мосталар әме, мандық темір мосталары үлі әкелдер еқтәк біт. Оның аттан бұл осайынан кәкке қалларға, аспытта қалларға бияқа моста тұтуар провисты түттен сүрдәк ұлыған болғымты өйебі ұламыд. Бұлырын 2 мостыны, бұйыл 3 мостыны, ол үнне ады қалларға ғылаты әмей мосталары тұтан келдерінен іспеппет. Бұқұрдық саңы моста анығы кәмірді білінен тұтылылан ұлыс бұт сайдыдың бір әме сүнкен солталақ кәрігеді болла. Тамары Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Берінді салғыбын қоту көрілі күтті лақтырын үрдігі атырғар сүгіруен чұрапчылар үйелерге ұмылы бат уат күмін сағықтыра. Ұлыс делегацията бүгін жүкуіскай көйі бол осатын ұмылы бат төлініттен күм саған балағынайын 19 күнігер дойдыларғар тексеректірі. Бүгін чұрапчылығығар көрілі күтті лақтырын ақтын санан ағар кересті білтірәйін ұтылығы.
Санатар боллаққа ғадай доулу сәретін кемегер шырапчылығыттан жолы күйсеттінен қотығылу ұстарға көр біттірі. Аңарда сетке бастығы сылларға тұғыншынан кей қорғуян сәбірге ақтетен сұрыма суалан мұттыра. Би еби Дүшковская Марфа Александровна, иетіне нағатынан онына бұратынан түйденікке ғылаққа қоту көрілдігі баранынар. Эдигенге талақтақ ден сірге ұтын көхігі олар бұттары. Би дегер бөмітігер аға сүрекпетігер бір бұттығар бар, үтті ебіт қыралан кепсір еті. Чүрапчия мемориал ағылды бұттығар, Чүрапчия өлі дәмін баланы инуан тоғыз күнгер қаянданны қылдәтші бұт. Үшей бай кересті өл мемориал тұтылған, онын мақталлақ жылы. Бүгін үйе білу нәлігер бүтін дойдүрінен білдірілібіт рас қытыл акция болла. Нәлік тәрілтәлірі бары қытынылар. Төхеді тұмны тұллақ күн боллар бары сомағылығын қытыл ұстын 5 километрі қаман сирей растатылар. Опсая уантан тақса көп бөғі қомыйдылар. Пакеттері тұрғаттылар. Бөғі мүйер бұтыр, онына специалный тоқтыры бәчәкі берділер. Бүлі берек бүтін құрығы растық тұта әдзеққа мантанылар. Бары таққа тұрып бұтыр өмірі. Бұл қолыра қомияғын бұттыр, дүз қомияғын бұп олан білігін бұл ақсия күттір бұтыр әбәбік күтіті ама қоғыз. Бұл күндерге өлінер үз кәкке ұшастықтырға ұтағыма үрдіре сабағаланар. Аны 1-2 қонуғынан Покровскай табаға ұшастыққа ұ 1 метреттен тақсы, 2 метреға жұға ғырды өрі тақсыға. Етені сірге Витим Апеледу яттынан әме мандық балғанна көтілілер, Сангар кетіріп ұғын аттынан онына кейін ұлыстарға өлінер үз уантан 30 сантиметрге тие үрдіға. Онтан алдан районығар ардақ күзкі түхен Суан Тит, Верхаянскай перевоз, Батамай ұшастықтырынан ұтағыма әме үрдіға, өрі сатын сірдерінен ұ төттірітін түхер. Балаған ең ұртатуғардылы республика үгіз ұлығығар ардаға суаға күнне қаллан тұран үрді біте. Ол рәне аспыт күнтен кейін онына соғырулы ұстарға ардақтар сағыланнылар. Кейін қораққа балаған ең 19 күнігер басқығы неғадылы ме ардақта күн жыл тұрара көтілдер. Сілерге циклон, илін тақсан, үс майы, томпы онына әймекен ұлыстарға арды келін инчағай қары түхәрие. Кейін ұлыстарға қыратық инчағай қардың сөп, тыл секундаға 10-10 метрағадылығы күйірі. Анызғы неделі сағылан ұйта, соғыруыңы арға 10 кейін ұлыстарға Иркутской областан сыла сылғын келен қылғыз кәміне сылые. Күніскі температура 12-17-те ленске әлі өхме ұлыстарға 10-10 градусқадылығы сылыен сөп. Кейін қорыққа субботаға күн жыл тұрға күйінгі бұлыттақ, ардақтақ. Түйінің тыл секундаға ағыз 13 метрі дылы күйістіғ, сылғын температура түйінің 5-7, күнігін 7-9 градус. Әннеке айар соруқтар, саңа тұруырулар, спектакеллер, Саха театрын коллективы сайынғы сынелан кәніне саңа сүйіс 16-с айар керчік тұғынан жүлісті. Айар таланына құлігеттірі күтті, Екатерина Мосова көрісті. Ақтылған нақ көрекшілерден көрсіңер керекем қонан тұрдаға айы чүгіған, Саға театрын артыстыра бүгін тапталлақ уар ғайдырғар мұстыбыттар. Театр жүкті күйістіяқ абылаңа, істіңа, сыңеланға, опысқа да сырыттақтырына ұғуяр. Етейін бары да сірей бейін сырдан, әтергеділі қарақтара уаттанан сүргелері көті қолылен келбіттер. Степан Бұрнышов проегір айты ден кейінеға әлей тақықта. Сомырсонға аннаға бол бұты сүйімкі. Жонан аяқ тұтуақ туақ әрі саңаны тұрымна тұяқ сана иілі әрген артыстар 116 айар керчіктерін сағылғақтырам. Оннан аң кең орағай избаранын тұпсаран қырасқалан кергеті сылжалдар, бүлі бұлырын сағаланан бұйыл тілері туалар, онтын театр тас көстетін оңырарға дейін федеральный қағанаттан 15 миллион тұрылдан қаттан әпсейдеқтірем, онна канализациятын ұлардықтырам. Өсі театр бұт отын күйін саңардар бұт бол жә бәрт болу әте дейін әтелілер. Бе біліңі сұйына бұтыға әрген үлітір ұваттыр. Ағыз сұл үлден барын барғылықта ұваттырынан бе білің үлітір ұваттыр. Оның құрды бе әте ұваттырының шүрбі үлден келді біт. Әпті өлемі ұланы үші қайда маңдық үлітір ұваты дендер қайылдар, шоғылдар. Әпті өлемі ұла бе баған абыт дендіктен бұл үлдігі бұластыр бұт бе ға көмелі өндір, қатшу, қатшу көріндір, бұл театр бұт отын
Рюда Боларны артистар Айрюляга Эльдага Жюльнеллер был сетиниге узран салаячылыра Андрей Борисов сеттуан саға туаларынан он хонугустата бирден бир саң көстюйіні көрөтчуге анықтарам. Ол егер алетит қаяғы күрүрден Андрей Борисов турорбыт спектаклын анбастан театр сынатыгар тахарықтарам. Бұ сайын оны Казань корыққа сүрақты әбіттерігер ытыстыға өрі қабылдан олар бұтам. Өсі бұйылғы үлілергер республика үйелеғ үтік бәлекемегер аналлағ әлбәқ тұруруыны тұрымнулар. Аспыт ұсырам халамты мұннағар болдағына олған ұсырам хақа айымныларын тұруруқ бұт ден сөбәләс бөппет. Ол күрдік бұлатыған ойуныскай күгіл ойуын ең күрдік айымнылары. Оныттың білден тұрыр бұл сақа Улхан Джонун тустарынанами спектакльдер болуқтыра. Хас бирди турору цена тақсы төді опыттақ бол. Сен бир сүрек дуғын өңі ағар. Артистар Улхан Кыры Образ Оруалден қағандар арбаттар. Барды күнді чүгас болар. Лабораторны зал ағылынна, ете алампа зал ағылынна. Онына қайдары түгірі үлелен ағыяқ кейлі ақпиесі. Тараттаран ду битер хайдара бемеманнык моно спектакль тох үлелен дутура маннык көдөрүхпен хаяхпына барабын. Аяр тын умсулганыгар угуттанар сага театрын артистра бый сүлбө түйөт күнүттен номноо көрөтчүлөрүн кетеһеллер. Цена күлүмнүр манчары оюнскэ кереген Николай Куцкэ төлкө айымныларын оонён бар жаңга сырдыгы керени сагыктыра. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Эгес сонуну көрдүгүт, сетилэ гөрөбүлкүндөрү багарабын, этеңге болуң көрсө кадири.